Kire oroboti na koenekia buna ekiombe gia IEBC nigo giakorire buya ase obochori oboke, nonya amaiga ye chiburaburu koenekigwa ase chinsemo aa naboigo gotwara omochando bwe chimasini. Okwana nigo baboririe abanyanyimbo naboigo abobisa ba IEBC koimokia egetambokero kie richiiko ase baria babunete richiiko. Boigo nigo baboria abanto gosemigwa bosio bw'obochori Ase abanasiasa naboigo abarwanereria b'ebirogo aa baborigwa gwetanga korwa ase ogoturubania obochori. Ballot box seals were publicly verified and ballots were audibly called out. Disputes were recorded in 10% of polling stations observed, but most were resolved at the station level. Police officers were present in all polling stations when counting commenced. IEBC must enforce strict compliance with assisted voting procedures, including the mandatory administration and documentation of the oath of secrecy in all applicable cases, and must take decisive corrective action.